2 personas perdieron la vida y 2 resultaron heridas tras estrellarse la avioneta donde viajaban a pocos momentos de despegar del aeropuerto Caracas de Charallave en el estado Miranda. El director de riesgo del estado Miranda, Miguel Dos Santos, informó que la avioneta Cessna modelo 172 con destino a Margarita presentó una falla de motor en el momento de su despegue y se precipitó a tierra. Dos Santos indicó que el piloto falleció en el siniestro y fue identificado como Raúl Díaz Lacato, quien era médico de la Clínica Santa Sofía. Hasta el momento se desconoce la identidad del copiloto, quien también se encontraba en la aeronave. Representantes de la Junta Investigadora de Accidentes de Aeronáutica Civil reportaron que los 2 sobrevivientes, identificadas como Susan Lacato y de Susac Lacato, son familiares del occiso y se encuentran gravemente heridas.